Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, hás goríyoré Yukreinor torfóttu ehón Raciyar uore abar bicí dhoóñr hámla goijjé. Toi ar aññí onorá Raciyar de Yukreinor zongor babote de ar Iranor nuclear facility ziín asé, aññí onoráre ekkán Iranor nuclear facility yó sóbi cúndor gorí onoráre deháiyum, onorá buzí faribálla bóliyoré. Toi báin, hás gorí foila cúruttu onorá Raciyar de Yukreinor, Raciya, onorá sóiyi Yukreinor Raciyar uore beca beci dhoóñr hámla goijjé, onorá sóbi ziyán dekór, yián ekkán warehouse or uore hámla goijjé, en hoiyé report or mazé hoiyé. Toi hámla hottór onorá sóbi gán sailé hottór. Beca beci dhoóñr hámla, dhoóñr oin dóijje, ziín or zoriya Raciyar beca beci luksán ór. Toi einla target gorí hámla kiyólla gorí fare onorá aññí age video mazé explain gorí félaiyí lagatar. Buzó niya? Toi iín óilde hámla zetót zong bari zargói Yurope de Amerikar support or zoriya. Yurope de zeéñtte hámla dhoóñr dhoóñr cúru óiye, etún mazé Yurope ottún beca beci hátiyar ókkol ar Amerikar ttún beca beci hátiyar ókkol approve goijjé, mani einla Yukreinor lla bóliyoré. Hámla dhoóñr dhoóñr soler moto, dhoóñr dhoóñr hámla ókkol, einla hámla goríbolla bóliyoré, fighter jet ókkol, missile ókkol dibolla bóliyoré, einla Europe Union zibá, Europe Union zibá cip maiyafua asé, onorá sinó tákibo, íbar torfóttu einla beca beci hátiyar ókkol approve goijjé, einla Europe or dec ókkol yó einla beca beci hátiyar ókkol, thiañ foicá ókkol bill pass goijjé Yukreinore dibolla bóli, einla diyé, diya to asé, aró dibolla bóli einla approve goijjé. Ziín or zoriya einla onorá só zeto hottór hámla gorér Yukreinore Raciyar uore. Toi onorá hoi faro, yar uggúa foila aññí onoráre hoilam de, foila cúruttu Yukreinore beci dhoóñr hámla goijjé. Yá abar Raciyar rajdánir uore, yá abar Yukreinor amotto Raciya, einla Raciya Yukreinor rajdánir uore Kyiv ziyán asé, yíanor uore beca beci dhoóñr hámla goijjé. Yá bade ehón amotto Yukreinore Raciyar uore beca beci dhoóñr hámla goijjé, onorá sóbi ziyán dekór, yían loi buzí faror. Toi einla hámla abar cúru ói giyé, yíanor juab Raciya hámaka dibo. 101% yíanor juab dibo. Zeéñtte juab dibo aññí, zeéñtte juab diya, te aññí onoráre ódede hóbor muúntu onoráre hoiyúm. Kintu aci Yukreinore hámla zibá goijjé, íbar babote onorá sóbi ziyán dekór, yían loi buzí faror. Toi hás gorí onorá ekkán Iranor nuclear facility só, sairó dhákottu far mazé nuclear facility, ar ére mazé mazé ki ókkol asé ba, rasta ókkol asé. Toi Iranor einla nuclear facility iínoré einla Amerikaye thíkite beca beci muckil zagói, ar einla foilleyó uottú félaite borabor noforé, ar foilleyó faáror dhákot fori zagói, faáror hañsat fori zagói. Ziín or zoriya Iranor nuclear facility r bútore zeddúr luksán goittó sai, eddúr luksán no, luksán hoçé ói zagói, einla hañsar mazé luksán ói zagói, dhákottu luksán ói, noóile faáror kúndiyoré bútore goijjé sai, noóile ziyán kúndiyoré rastar mukó asé, yíanot hámla gorí zagói. Toi yíanor zoriya ehón Amerika, ehón Israel beca beci ocantir mazé, einla Amerikar Donald Trump e ek haza elan goré de, hondilla Iranor nuclear uranium ziín asé, ínoré hámla gorí borbad di félaiyí, en gorí Donald Trump e elan goré. Ede Israelor intelligence de ar Amerikar intelligence dawa goré de Iranor ziín uranium asé, nuclear facility mazé bilkul hefazot asé, kessú no óiyo. Ó Donald Trump hoó dóilla, agency hoó ar dóilla. Yíanor zoriya Donald Trump or beca beci beizzoti óiye. Toi abar ede hámla goríbolla bóli hotá hoór, Iranor torfóttu hámla no goríbolla domki diye, ede hámla gorí dóilla fura elakar mazé añára full scale zong cúru gorí félaiyum, en gorí Iranor torfóttu domki diye. Toi endilla domki ókkol lagatar Iranor torfóttu diyat asé, einla hámla no goríbolla bóli. Kintu Donald Trump ottu zeto mazé sual goijjé, mane tuñí hoódde Iranor uranium ziín asé borbad giyé goi. Toi tuáñr decé einla ziín manúic ókkol, agency ókkol hoódde iín bekkín hefazot asé, ar Israel ye hoódde Iranor uranium ziín asé hefazot asé, iínor babote ki hoiba, en hoiyé zeto media sual goijjé, Donald Trump hoódde iínor babote aññí hotá hoibolla no sair, ehón en hoiyé Donald Trump or torfóttu mediare honó ekkán juab no de. Te iín loi sáf gorí buzá za de, Donald Trump yó hoi fare Iranor uranium ziín asé borbad no za, toóu zeto hámla goijjé, kessú no kessú luksán óiye huá to foribó. Noóile manúic ókkol de behazar hámla goré de, ete añára decót ete luksán, ar hámla goijjé behazar behazar goré, en hoi bóli Iranor uranium luksán ói giyé, sáf luksán gorí félaiyé Irane, einla drone facility, missile factory, ar iín bekkín facility ziín asé bekkín borbad di félaiyé, en hoi boyan ókkol der. Kintu aijjó foijjonto Iranor uranium ó thík asé, Iranor drone facility ó thík asé, ar Iranor missile facility ó thík asé. Ar thík no tákile bóli Irane einla target gorí gorí Arob dec ókkol ze military base ókkol asé, iínor uore hámla gorí, hámla gorí no faitto, drone loi missile duni gulla hámla gorí, einla buzá za de Donald Trump e ziín hotá boyan ókkol de asé, iín sirif iín nizoré nize uggúa bahádur bonibolla bóli ziín hámla gorí kamiyab ór en hoibolla bóli ore hoó de iín buzá za. Kintu honó Iranor luksán no de no, Iranor beca beci luksán ór Amerikar hámlar duara, kintu ziín dawa goré de asé, ziín tará luksán goríbolla saá de asé, iín luksán gorí no fare. Public ókkolor uore hámla goré, bridge or uore hámla goré. Toi zongor mazé iín public zagar uore hámla gorí, public ókkolor luksán gorí fare, bridge ókkolor thiañ foicá luksán gorí fare, kintu ítarar asól moksód de Iranor ziín dhoóñr dhoóñr nuclear facility asé, iínoré hótom gorá, drone or brande ziín ki ókkol asé, factory ókkol asé, facility ókkol asé, iínoré hótom gorá, missile factory asé, ziín facility asé, iínoré hótom gorá, kintu iín bekkín asé, asé, thík asé. Te ítara ziín goittó sar iín gorí no fare, mane ítara zong no ziter, zong hárer de. Sáf gorí buzá za, ítara mediar muúntu ítara juab asóle dibolla no sá, kiri nizor muké eto boyan mazé lekí di féla, noóile muké hoi féla. Ziyán mon sai siyán hoi féla, kintu asóle mediaye sual goille yíanor juab no de. Tói házir video bóli de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí faijjó buli acá gorí, ar agottú añí eggúa beci lamba video upload goijjí, e Middle East or detail hóbor loiyóre. Tói onora zaiyóre íba yó saiba, eilla YouTube or mazé, añí íba Facebook ot de, TikTok ot no tulí de lamba asé, 10 minit foijjonto, uore foijjonto zagói. Ei hísabe añí lamba video eçé TikTok ot de, eilla Facebook ot no tulí. Tói onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, beci kom óile comment ot